Kardom, ili runing tikathar kini ada pabirta ang tonten. All Party Hills Leader Conference Thihek pen APHL se hin pen pherang KMI padopon. Matijong ni phai krip liar ni APHL sia song pen pherang KMI padopon along APHL sia mai pujai kathar hin pen kaning je ponalam thi laki. Kedam tang matijong ni phai trokar ni. Amhang ke pathek pon autonomous state mati article 244A ke hang ke palong ji aphanpura thek muchot claim barim ke do anatum chingrum pon. Lapen non ki wangji mati jong ni phai kri trok siar ni amai padupon ji along political leaders doan lapen thek reset doan aphan chopha pon along APHL sia song pen ki chitong don thek thi pusi bangso pherang ke amai pen lamthi chepeklang pon choro lo nang litum dak ke wang apot pini ke pugang tum ke la hello nilitum APHLC pulotang te la ke tribe atum an chelang pet a party le la pen tribe atum an chelang pet ra itum autonomous state tahang nanji la pen sik schedule ajak kong kang butang anta chelong thunangi pura itum ha 2016 aning kan pen la pen tribal unity rally bang ani tum 2017 ani kan me chiklo ta thek ni tum dolo la pen son si tribe atum anchelang pet nai pusi nili tum ningje bom lo la pen akam da claim bom lo la pen non tribe atum an Karbi Anglong NC Hills are look do a tribe atum an ke kachelang pet akam a position nang le tang lo ni tum chelang pet lo la nang thek dun long si bongo sena tu lapen kece RSS tu BJP tu amphan order PC arlopen order ki pike akagos leke to kalilo order PC non autonomous state ke hang ya phat pu ka do e chelang pet nangji pura ako non kretroxier ni meeting ke hang tu lage thang potakali la All Party Hill Leaders Conference APHLC la aphan kapi phuk ji aphan si ke claim ason ka prek akam thang na gali lage alang litum sikhialong ke tok autonomous state ke hangi puta ke hangi pu political alam lo lage autonomous state article 244A pulote lage political alam lo state ki kim pulote lage political alam lo setalang litum political kali pusi pulo mass gathering do nangi pula pen ke hangta kado we to political leaders panda hang community representatives lage tribal kali to manda hang business la marwari atum aphan hai hoi atum panda hang la pen cultural guardians atu kopulane la tum panda hang la pen Recho ke hai phanta hang Karbi recho ke hai all political parties all social organizations all village headmen all community societies all religious leaders all bureaucrats they of the Karbi Anglong Autonomous Council Karbi Anglong Autonomous Council kam ke claim officer staff atum phan anta hang la pen ke representative from all government and private educational schools master atum phanda hang lapen business all members of business community stakeholders and entrepreneurs lapen representatives from bar association lawyer atum phanda hang lapen hala militants atum aprang habit kedora hilige odra kache song atum alang litum phanda hang all political party pulote nilitum ke APHLC ke political party la posi nilitum afanda dak nang peropon lo seta la ke chini lor masilo la ke all party Hill leaders conference APHLC ka piphugia pansi la ke claim lo athime all party Hill leaders APHLC do tangkok le akaprek ako ko pisi hang thuna lang an pen hala ke chia tum thuke la ke autonomous state ke nang ping tum telo
la sinang pi nang hang duning tum telo alang litum ke autonomous state ke general state bang halatum na hang dunji mini seta autonomous state bang nang hang duning tum te athema autonomous state ke la ke 6 schedule la tek men si claim ji la pen la dak sita 6 schedule alam ke asapta pupe da bang ke justice autonomy and unity pusi pulo unity ke la ke ni tum si claim ong no non la ni tum alama thepi ki jut bang la hello je pudam o akam da velo la ke APHLC fan ka pi phugya fan si claim lo la potsi la APHLC long aphan aning ke dok la pen nang ke rap du na tum an ke la bang so a mei long ke dun de jet si ke nan po athema la bang ke itum e metham hange ki pi phuk akam bang ge la ke claim du no lo athema la so muni de tum amen de che tok hai he president pu la pen general secretary pu do amen de che tok hai he la tu ke hang tu man da amen de che pe klang hai he la pu an set jo account bang ke ka chong hu pen la pen meeting ani si la so committee ke form ke December throk arni pu si da pe klang December throk arni non het lang irui tap irui si irui bak si do lang ande pu ana ja kong ko nat pen lo pu ana poisa ko nat pen lo la tum ge long pendel da ke thi pi si ki kim pu ar long da government boys school fee la long kuna da poisa pen no lage jo poisa ta gali lage BJP RSS bongo sena tum ke rabdu no poisa lage bongo sena tum ke ili tum aphan aprangta benar organization pu silama mat bongo sena tum la akaprek a tribe tum phan an pang rompon amat Karbi tum phan bilong la puson sikivi Karbi atom han akaprek bilong halatum det anya non e Karbi atum ke Karbi Anglong non ke bang pharo muluk ang bongpen Karbi atum ke bang chikebra privet le Karbi det le election che dan ji pulote lake asapta hayun elo lake anke la si ilitum la tribe atum an chelang pet na yi pusi ni tum gi pu tribe atum yong si chelang pet lote hala tribe atum anyong si chelang pet lote hala long recap ke chia tum phan ki pi lata ilitum than thu pet unji la pen 6 schedule ateng pen paragraph 2 sa paragraph 7 pen election ka pe do arot la pen ke voter list ka selam ra ke chia tum amen kang than la sa kam ta ilitum claim thu unji jong si tribal atum an chelang pet lote seta tribal atum chelang pet pira non la alang litum ke claim ason hala ke chia tum phanan ta hang pon thue pulote la mange kai ta un elo lage ar lu pen ke chia tum si japon le pola thuke alang litum ki pu ateng se alang litum claim nang po la pot si la bangso a me ke lage non cretroxier ni posi puke doji amenda ko pilone aja tum pu APHLC pu si amenda ki irji pu APHLC pu lagi irlo pulo tante la ke kapamang huji APHLC pa kopilo yong si alang litum hill state ke hang kang tung pulo APHLC pa ke amen ke chuplang kang tung pulo nang dun eta chok lu kente APHLC long kopi si ala tum meeting akaprek hang na lang kam ke dolang ante ni tu nang dun non pu si pubom lu kente la ke nang gi dun de ke bongo sena la pen keche RSS la pen BJP atum alang litum pana papi dun long li na papi dun long le mane alang litum ke la ruling party pen poisa chu en bom long nang ji po phan si alang litum ja semet la ke claim la pen non litum ar long lo la so mei ke doji phanta la kre phok polo de pilone BJP pen sanction lo pu la pen ke halata poisa ka chithi account ta cheng et lu putan ni tum arjulong la pos ni la ka therak me mi ala inglong arat ke doan Karbi Rengma Dimasa Boro Adivasi Khilonjia Okhomia Naga ke doan Kuki ke doan atum anta Tiwa ke doan Garo Khasi ke doan ta chelang petra la APHLC along si donangji political party abang along
political party kali NGO pinine pulote lage NGO pen ke lage autonomous state ke hang un lage teglor alam lo lage la prang jakasta NGO lo ke la tum thang na un edet lo ke ente BJP ban ka pe haya kam se la tum da claim chop ti ke ente la son le pononta la si la ke ilitum inglong aratum an ke chiri nang yipusi non nilitum nang litum ang no la bang salam jail pardon Chala so amelo ke nang EPHLC penge nang itum bang idun dilo. Ni tu EPHLC ep lo ke dunia ka mele no hangi te ni litum siang po gente meeting hangi te ni litum siang po ni litum create troxier ni ke meeting hangi EPHLC ke ni litum EPHLC penge chupenta sok chirim na lang pupi ni alam ke matidi non sok ka chirim ke tang lo nilitum lake nitum ge along meeting hangi EPHLC pen ke lake inglong arat ke do andom hangi la pen non alang litum ke BJP sarkar si ke claim apor BJP to mamasi athik thete ili to masi mamasi la order ke pier kom la sihala council la officer la pen staff dum handa hang hai det lo gente government officer dum school master dum handa hang hai det lo wrong asar tu man hang hai det lo gen alang litum apen non dun da dun ji meni na tum thek dun long pole mo dun lo te chini lor non lage BJP tu makam lo puge lage thang da kali lage APHC ke kapi phukra hala bongo sena tum election kape hai ver dia phan la pen hala long recap ta bongo sena Bihar sena to phan ki pilong ver dia phan se lage claim po PGR VGR along lepenta eviction ke claim kle debt dia fancy lage kape claim lo lage 18,000 bighas 18,000 bighas hala solar project along kipi lapen non singhason hala ingching ki phur pakam 4,500 bighas tu lata kipi la lai huya kam an kape claim ra ke chia thoman kape chia long lip helangan ta pachel rai FG political power ta kapache rai at dia fancy lage claim lo Pini KPH taralang solang keceng si tribal atum kacing romamai ke pemanpon. Son si pini ni pai krip liar ni dipu. KPH taralang solang keceng si. Ahom jona juti hobho ke pemanpon. Lapen jutang asong pen kacerabdun. Lapen KAC. Karbi Anglong Autonomous Council hin pen kacerabdun. Tribal akai ajutang anso si ke peprang dun pen. Kai krip lian nang li tanglo lapen. Non. Kai kri ke thoman ke. Nang lili lang kusi KCS mai phu chandra singh phu ahin pen lamthi pachinipo tang te alang likaning jepon lamthile arjuponik sina cleaning son rong hang pen pini mati jong ni phai krip clear ni phirang ke mai pha pon si alangli APHLC All Party Hills Leader Conference along pen Ji ukang si puthot Bharatiya Janata Party along kachapok dun chi apathak lam thei chipaklang pontang lo apor bangke phalang no dun dedet nang ji pu bangse nilhin bangke charlo lasi pini nilal so press miss kang inang ko bangke ne ke niling ning tungte seta patumi hamran town keja ajiha ka songja tum niliput hak lam ning je ter pose nilhin tame ning je nang ko lo asi franke bang je lang porang same nili te kapang ho detja phanke nili ning hang he la pela so party BJP party long nili dun joi pusita la so party long ta hajat no sabi ka thi atala ke itum karbia khailong sike do la pen la so party long pi posike dun nang ko kalam the ake hai Dr. Tuliram Ronghang Karbi Anglong a chief CM alang li ke Japon nili ka chechado na tengke nili party prejang ko pesa franke nili penang alang kuthak nili lam ning jeu ela pen pina ni same alang li ke claim ke dam mesen theklong si nili la so party long jasemet alang li ake hai Dr. Tuliram Ronghang CM si nili phan penalam chingkilo la sinon thi ajir ding delo nila so party ke jonye phan la pen ke jonye bang ke ongdung khangjang la ka phai ni liang than thelo non media no ke ni than the la pen pini press meet long nai idun ingtung o tum same ajha ka mangke komani pen la so du koklan asap difference la se itum ke jonye bang ke ongdung khangjang gi khadu go we penanga phai le rogi so cheng la pen amreng
pen hamran town pangrumpet pen penanga songja tumbange jonji la pen patumi hamran town APSL se group tum press meet kang ni tana job patumi la so a media ke theglong pen to wela pen to dabang bong ana penang homosting ko raksho ka tumbange nililong phun nang palesi methang homostia si laso APSL se party funding ka che thiabang komsom binong po bangsi approve bangke theglong lo athe nili jong daglo dag bangke ke claim dun taba bangke claim un tab tung telo athe ke phan kon si chong thui po Karbi Anglong ra phan kon si lam patu po pen kon si lam pon un po re-election doi pata siklon trophy ta re-election avedalo re-election remove 2027 re-election doji lapen ke Karbi Anglong long development scheme ke wan son ko anloma opposition pemat ason tin ka opposition ason si theglong lo kisumara dim mesena dim ke tum opposition ta hinomati opposition pusta ason se nili ke charlo isia bangke Karbi Anglong long non pota ke ronta chok che tang ho lapen ko hinia bangke flyover ke wan ta chok che tang ho are flyover ke wan difolong gorong mare ji pusiki polang le setame difolong ke flyover wan bipin setan non ta si het nili difolong ke do ju iroi bag do sta nili pechu me ada phangok piglang alu je thablut loplote building alu je thablut room alu lutang loplote lana porlang non apply ware tangke lang mati sta flyover ke wana bangke rada phan emergency immediate ke dam ke bang joy ke pan ha rail station ke dam ke bang joy ke bang si etuma Karbi Anglong CM Dr. Tuleram Rohang Samya langli wan lo la so scheme ke wan bang tum churo nai lapen ke ako non chithi roini roi thoma pran all assam along by election dolo la so seat pho angbong ituma party hin pen same hadak alliance udodun hala so alliance along same penang alam akam claim dolo APSL se party hin same seat pho ta BJP bang hai det lo hadak pen isialam public duma thalo next 2027 but 26 abangke assam along same Congress party ke hayang ring the hoi nang na kosa se chini lo se tame Congress ato mongta api asir bangga api ong chi roi ong la si India government long noi Assam government long noi non ningkan gap ini nili sigan ngelo ningkan gap ke la ke pahit du kunelo la BJP sarkar si dolan la pen ke la solong bangke apor ka chepan hok dun ke ali avidet ji aso joini pensip penang obe gi mitum apor ador ke suppi ka joini pensip penang obe mitum mangala so non nili tum join dead pen aphido plore January tarik ke pen prom and pg homosti tin same party atum pen chingki chingwai penang alam dolo lasi lasolong same homosti tinta laso EPSL se party hin pen mass joining ke deng pon bomji BJP party hin pen lasi party kapre kan nang join dun duppi gala lasi pini jasimet nang tumang no laso press meet ke phanang ko kalam the pen ke thihek pen na dum han pachini pon ke lan cholo lasi kapre kalam dolang seta menon nilipini ningje det polotang te ajha kalam bangke kasik sak dolang lasi mola niliki joiner ni ajha kalam klang lang ajha kalam ako bangyang sikopini alam nang putu putela bangke iya cedana nang kong ni batiti asih ajha bangke nilika ningje lo kota ajha kalam bangke kasik sak kadukoki lasi penalam lana lam the than pensi nang tum han churolo pini nili jasme nang tum han tong sikot pen ke pha pen nang tum nilong na pali the policy non boy kan ye lam the bange pansing ton ko kardon